Moses ni ulalet kren yakinikiktin haki Israel baro. Ula ongru haki, ngaladap sispa arposnem menta, ngamla su banmi sabar, badbanwan sepo, barutrai ru ula ong hanga, men om yo let sasiliang kaniga Jordan, utrai ubau blay jongme, uhiken un yad sasiliang haswa jongme, un penduk no yakini kijat benriu, nakmat jongme, batmen yo ru yaki, ujoswa ru unya sasiliang haswa jongme. Te Moses ulakhot yau Joshua, bar ula ong hau hakmat ki Israel baro. Tulong ubaklan bat ubaslur, nabamen let ringkat bat uni upad ba. Syakata kari, yakaba utrai ulasmai hakik pa jongki, ban ai haki. Ti men pensyong yaki haka. Namarutrai daladi hi ulet haswa jongme. Un long ringkat bat me. Un om e no yame. Lemne kentaj no yame. Wat siap ting ti. Lemne wat kau et. Ti Moses ulat ho yakani ka hukum. Bar ula ai ti yaka. Haki lingdo ki khon ulebi ken. Ki baju ya ba ya ka senduk ke jutang jong utrai. Bat hagi temen besan jong ki Israel baro. Baru utrai ula ong hau Moses. Hakmi kisngi kilawan bameladei ban yap. Tukhot yau Joshua. Bat pin ya yeng hakmat haka tabernacle ke jingeseng. Bangan yo ai hukum yau. Ti Moses bat u Joshua kilayalet. Bat kilaya yeng hakmat haga tabernacle ke jingeseng. Ti utrai ulami pau haga tabernacle hau risot lo. Bat utau risot lo ula yeng halor ke jingkang ke tabernacle. Bat utrai ula ong hau Moses. Hakmi mensatya lem bat ki kpa jong me. Ti uni upad ba un yeng no. Bat un let le nuti. Bat ki blay ki nongway katakari. Siya kabaki ya let hapadeng jongki. Ti kin ya e no yanga. Bat kin ya penken ya kajutang jonga. Ya kabangalat hao bat ki. Onda gumta. Kajing bitar jonga kan me lep persya yaki. Ha katagasngi. Bat ngan e no yaki. Bat ngan bori yala kakmat naki. Bat on baham do khoj no yaki. Bat bon kijing sniu bat kijing jenjar kin yangat haki. Bagumta kin day ong ha katagasngi. Hatu kini kijing sniu. Kim sim langat hangi. Nabau blay jongi donsu hapdeng jongi. Ti ngan bori sisa yala kakmat. Ha katagasngi. Namar kita kijing sniu baro. Ya ki bakilale. Ha ka bakile ya pai no sa ki way pat ki blay. Baru try ulakren hau Moses. Ha katagaju kasngi. Udaong. Tulit kiw sa uni ulom abarim. Ulom neboken. Ubahagari Moab. Ubaday marpersya ya ka Jericho. Batukmi ru ya ka rikanan. Ya ka banga ay hagikon Israel. Banlong ka jingyo pateng. Bato yapru hau taulum. Siya ka ba melet kiw. Bat on ya lumlang yame siya ki briw jongme. Kumbaw aron unmen jongme. Ula yap hau lum hor. Bat laya lumlang ya u siya laki briw. Nabapila le palat persya ya nga. Habdeng ki kon Israel. Hagi Meriba Kadesh. Hagari klausen. Ti Moses ulalit kiw na kimadan Moab. Saulom nebo. Sa kliar peskaken. Kabamar persya ka Jericho. Baru try ula kadaw hau ya kari Gilead baro. Hado dan. Bat ya kari Naptali baro.
bat yakari Ephraim, bat Manase, bat yakari Juda baro, hado kabakot duriaw. Baru utray ulaong hau, kani kalong kata kari, kabangalas may hau Abraham, hau Isak, bat hau Jacob, da kabaong. Yaw sembay jong mengan ay yaka, ngalapha yame banyo iyaka, dalaki khmat, henry men om yo lech shashiliang, shatoken. Kumta Moses usakri utray ulayap, hangta hakari Moab, kadbakum kaktien utray. Balateb yo hakasing idlom, hakari Moab, marpersya ka Beth Peor, Henry omdan briu ken batip, yaga jingtep jong hado kani kasngi. Teki khon Israel kiya yam nagabantau Moses, hagita ki penthor Moab, lai sngi. Kumta kita kisngi ka jingyam briu yaw Moses, kilakut. Baru Joshua ukhon unon, uladap daga mensim ka jingstan. Nabaw Moses ulalakbo yalakikti halor jong bad ki khon Israel kila sa skor bad kila le ru kumbaw tray ula hukum yaw Moses. Bad sim lami prophet na do kata ha Israel kum Moses yaw baw tray ula ito markman. Di andalayap Moses usyakri utray ula granau Joshua ukhon unan ubaw syakri Moses udaang Moses usyakri janga ulayap namar kata ti tuyang tu lech shashilang kani ka Jordan mami bat uni upay ba baro syakata kari banga ayaki hakikon Israel ken anda kumta u Joshua ulah hukum yaki rangba sensyar ki pait ba udaong to yait lingba yakidara bat hukum yaw pait ba daong penkre yagi jingbam namar haki laisngi pin lecha silyang kani ka Jordan ban let yakaban yo yakatakari yakabaw trayu blay jong pi u ay hapi yakaban yo kenti te u Joshua ukhon unan ulapha arngut kibriyo jar na shitem ban sentiat udaong kile jingo kari bat yaga Jericho te kila lek bat kila poiru aka yeng ka wei ka nuti ka bakerteng ka Rahab bat kila syong basa hangta te layatho haus Jericho dak baong hakmi lawan Gibriyo syane hakani ka miet nagikhon Israel ban sentiat yakari bat us Jericho ulapha hak Rahab udaong to walam no ya kita Gibriyo balawan hapha ki balarong hayeng jongpha namar kilawan ban sentiat yakari baro henry kataka kentai kala shim ya kita ki arngut Gibriyo bat kala bore yaki kala ongru lawan kita Gibriyo hanga shisha henry ngam shem latep kibana kala jeru hamar ka por ban khang ya ka khrdop haba kala dom bagda Gibriyo kala letno shano kita Gibriyo kala let ngam tip shu be kloy nadien jongki namar phin lap yaki henry ka kalala lam yaki shalor yeng bat kala bore yaki daki deng saihon yaki ba kalala that ter halor yeng te kita Gibriyo kila be nadien jongki halenti ha Jordan nado kacaka kriang te kitang shulami kita ki bala be na den jongki kila khang ya ka khardau bat haba kimpat thia kalawan kiu yaki shalor yeng kala ongru ha kita Gibriyo ngatep bau trai u aya phi ya kani ka ri bat baga jing syap tieng ya phi kala hap harlor jongi bat baro ki trashnong kani ka ri kimdan men sim sho ya phi namar ngira yo sngau kumnu trai la penrengat ya ka ka duriau basau hasua jong pi bat menba pilami no na Egypt bat kumno pilale ya angut kisiem ki Amor
ki bah siliang ka Jordan usai han bat u oke. Te namar kata ngadwai hapi to smai hanga da utrai namar bangala le isen eyapi bapiru pin le isen ay ka yeng ukpa jonga bat bapin ai ka dak ka bashisha hanga bat bapin pen em yok pa jonga bat yaka keme jonga bat ikipara jonga kenthei bat shinrang onna kumta kala pen hiar yaki daw telai na ka jingkhang yet namar ka yeng jongka kala donna ka kenro snong bat kala shong yeng halor kata ka kenro kala ong haki ki let show lom yo baki nong be kin ya syam ya phi bu re ya la de ru hangta laisngi habanda wanno kita kinong be te hadien kata phin let halagalanti te kita ki brio kila ong haka ngin long ki ba light na gani ga jing smai jong pha ya ka ba phala pen smai yengi hakmi ondangin wan sha gani ga ri phante yauni usai sao na kata ga jing khang yet na ka ba phala pen hiar yengi ya lumru ya la ukpa bat ya la ka keme bat ya la ki para bat ya baro badeyo ukpa jong pha hapha ha kani ka yeng to kan long kumta kat bakum ga kten jong phi kala pha no yaki bat kila let no bat kala te yau tau sai sao ha kata ka jeng khang ye te kila let bat kila ya poi hau tau lom kila saru hangata laisngi habanda kita kinong be kila wanno bat kita kinong be kila wat yaki baro silenter kalenti henrei kim shem shem komta kita arngut kibriu kila let wanno bat kila hiar nau tau lom bat kila let shashiliang ru bat kila wan hau Joshua ukhonu nan bat kila yatho ru hapu yaki e baro bala chiaki bat kila ong hau Joshua dashisha utrai ula ai hakikti jongi ya kata kari baro namar kitrai nang baro ru ha kata kari kim dan mensim shu yangi te u Joshua ula kedang step bat kila ya mi na shitem bat kila ya poisha Jordan ma u bat ki khon Israel baro bat kila shong shua hangta kisarengkang shashilia kala jaru andala laisngi bakirang ba kila yat lengba ya kidara bat kila hukum ya upat ba kira ong haba piyo i ya kasendok ka cutang utrai ubelai jong pi bat baki lengdo ki lebi kida ba ya ka onda kumta pin yeng naga jaka jong pi bat pin let hadien jong ka u Joshua ula keren ru haki lengdo udong to ya ra ya kasendok ka jutang bat lecha shiliang haswa upai ba e kila ya ra ya kasendok ka jutang bat kila le haswa upai ba je haba ki pai ba kila ya mi na lagi yeng jan ban lecha shiliang ka Jordan bat kileng do ki baba ya kasendok ka jutang ki haswa upai ba bat haba kita ki baba ya kasendok kila poi ha Jordan bat ba ki pochat kita ki lingdo ki baba ya kasendok kila dei hakarmiang ko te kita ki ki bahiar naneng kila yeng bat kila yeng kom ka kenton kham sha jingai e komta upat ba ula lech shiliang mar persha ka Jericho te onda upat ba barop har ula rengkang sha shiliang ka Jordan utrai ula keren hau Joshua uda ong Shimpi kat arngut kibriyo na upat ba uwei ubriyo na kawei ka jatken bato hukum yaki da ong to shimpi nang ne na padeng ka Jordan na kata ka jaka ha ka ba ki slajat ki lengdo kela yang scam kat ar teli ki mau kin ra yaki ru shashiliang rengkat bat pi to bo ru yaki ha kata ka jaka sa mien ha ka ba pinsa ha ka ni ka met kan te uta upai ba ula kerke bat ula lech shashiliang te onda uta upai ba baro par ula lech shashiliang kata ka sendok utrairu
kala lech shiliang bat kita kileng dok hakmat utau pait ba kumba sau po hajar balaking atiar banher thma kila lech hakmat utrai syakatma syaki madan Jericho ya kita ki khat artli ki mau ya kiba kila ra na Jordan u Joshua ula thong ha Gilgal ula krenru aki khon Israel uda ong habaki khon jong phi ken sakli la shai la chisngi da kaba ong kini ki mau ki mut ayu anda komta pin pentip halaki khon da kaba ong ki Israel kila rengkang ya kene ke Jordan na rengkau na bau trai u belai jong phi ula penrengat ya ki om ka Jordan ha suwa jong phi habanda phi la lecha shilia ya ka Jericho la khang khop namar ki khon Israel amdan ba mi shabat lane barong shepo bat utrai ula ong hau Joshua hakmi ngala ai hakakti jong me ya ka Jericho bat usim jong ka bat ki rangba bakrau bor bat ki pat ya pambaro pin tawer ya ka shnong da ka bayat saudong ya ka shnong shisen kumta menle henrius ni bat henyo ngut kiling do kin ra hasua ka sundok henyo teli ki turai jubilee bat hakaba henyo gasngi pin yat saudong ya ka shnong henyo sen bat kita kiling do kin put da kita ki turai di haba on put kan san da kita ki turai jubilee bat haba pin yo snow ka jing sawa kata ka turai upai ba baro on risa daga jing risa ba jam te ka kenro ka shnong kan kelon kram kita ki hinyongut kilung do ki bara e kita ki hinyau teli ki turai jubilee khmat utrai kila nang yat bat kila put da kita ki turai bat kata ka senduk ka cutang utrai kalabot yaki bat u Joshua ula ki dang step bat kita kilung do kila ba e ka senduk utrai bat kita ki nyongut kilung do ki bara ya kita ki nyau teli ki turai jubilee haswa ka senduk utrai kila yayai bat kila pot da kita ki turai bat kita ki baking atiar kila nang ya shashua jongki de hakabah nyau gasngi kila ki dang step habadang syai berngot bat kila tawyar ya kata ka snong kumcu henyo siang tang hakata gasngi kila tawyar ya ka snong henyo siang de hakabah henyo siang haba kita kileng do kila put da kita kiturai u Joshua ula ong to pai ba to ya risa namaru trai ula ai kata kasnong hapi e kata kasnong kan long ka bala tim ho trai komta utau pai ba ula risa bat kita kileng do kila put da kita kiturai de haba utau pai ba ula sngowi ge jing sawa kata ko trai komta uta upai ba ula risa da ge jing risa ba jam te kata ka kenro kala kelon kram ba kumta uta upai ba ula kiu shisnong wei baro ken mar persyak bet yu bat kila chop ya kata ka shinong bat kila penjat thiau ya baro baladon kata ka shinong shenrang bat kentei kena bat temen bat masidap bat lang berot bat kada da ka serti wailam Henry u Joshua ulo ong kita ki arngut ki brio ki bala lek ban sentiat ya kata kari ki lek haka yeng kata ka nuti bat walam no nangta ya kata ka brio bat ya baro bakadon kumba pilas maya ka kumta kita ki samla ki bala long nong sentiat ki larong bat ki walam ru ya ka rahab bat ya ukpa jongka bat ya ka kemi jongka bat ya kipara jongka bat ya baro bagadon bat kila walam ki kur jongka baro bat kila ino yaki habar kadara ki Israel bat kila thang ya kata ka snong daga ding bat ya baro baladon ka tang ya ka rupa bat ya ka kser bat iki kiu ki pliang renong bat nar kila bo aga jingkit show ka yeng utrai Kom tau try ula don lem bat u Joshua bat kanam jeng u kalaf reang ya kari paro
Henry gikon Israel kila le palat hakata kabasang. Namar u akhan. Ula shimna kata kabasang. Bat ka jing bitar utray gikon Israel. Kalame. Bat u Joshua ula phabriw na Jericho siya ay. Kaba hajan Betheben siya pangmingi na Bethel. Bat kila wan pai siya Joshua kila ongru au. Wat ay ba kibriw baro. Kinlet kiyo. Tangkumba ar hajar nilai hajar briw kinlet kiyo. Bat kinchop yaka ay. Kumta kila let kiyo. Syata nau pait ba kumba lai hajar briw. Bat kila pet yap nak mat ki briw jong ka ai. Te kita ki briw jong ka ai kila pen yap na ki kumba lai pau hen riw ngut ki briw. Bat kila be yaki nak mat ka kardau hado shibren. Bat kila pen yap yaki hakarem. Te ki dok not utau pait ba kila om. Bat kila long kom ka om. Te u Joshua ulakat yalaki jain. Bat ula hap dem laka kmat haka kendau hakmat ka sendok utrai hado janmet. Mau bat ki temen basan ki Israel. Bat gila tep kendau halor yaki kle. Bat u Joshua ula ang. Wow! Atrai u belay. Balay bamela shua lam yung pait ba sa siliang Jordan. Ban ay no yangi haka ketiki amor. Ban penjat yangi. A ban dangi la shuhun bangin da syong ru sa siliang ka Jordan. Tiutray ula ong hau Joshua to yang jat balay meh habdem la kakmat kumne. U Israel ula lepop bat kila rengkang ru ya ka jutang jonga ya kabangala hukum yaki namar kila syem ya kata kabasang bat kila to ru bat kila syukor ru de. Kila bo ia karu hapedeng ki jingbo jongki. To yang no pen kuot yau pat ba to ongru to pen kuot yalade hamar kabalashay. Naba komne ong try ublay ki Israel. Don kata kabasang hapedeng jongme ko Israel. Memla ban yang hakmat kinong syun jongme. Habanda pin mi no yakata kabasang na pedeng jongpi. Kumta u Joshua ula ki dang stap bat ula walam ki Israel kat bakum ki jat jongki de la kem ki jat Juda bat ula walam ki kur u Juda de ula kem ki kur ki Sera bat ula walam ya ka kur ki Sera halau ubriyo bat la kem ya usabdi bat ula walam ki yeng jong u halau ubriyo de la kem ya akan ukhon ukarmi, ukhon usabdi, ukhon usera, naga jat Juda, bat ula ong, shisha ngala pop yaw try ublay ki Israel, bat kumne, bat kumtay ngala le. Habang ngala yaw iha padeng gi jinglute, kabaran di Babylon ba itanat, bat arspa shekel karupa, bat silangkot kakser kabasan pau shekel, daga jingtaw, anda kumta ngala ikwa, yaki, bat ngala syem yaki hakmi ru la bo re eki hapok khandau hapdeng ka yeng jan jonga bat ka rupa hapok jongka kumta u Joshua la pha ki breu bat kila ya phet syakata ka yeng jan hakmi ru la bo re yaka ha kata ka yeng jan jong u bat kata ka rupa hapok jongka baru Joshua ulaong balai mela penjenjar yangi utrai un penjenjar ya me hagani kasngi te ki Israel baro kila lentem yo uda ki mau bat kila thang yaki daka ding anda kila lentem yaki daki mau kila kenton ru harlor jeng u ka kenton mau ka bakrau hadu kani kasngi komta utrai ulap hai no na ka ba shit lap ka jing bitar jeng u namar kata la kerteng ya kata ka jaka ka them akor hado kani kasngi bat utrai ula ong hau Joshua wat shep tieng lemne wat kyo
tu shem ya kipat ya pembaro bat me tu yang ru kilet kiu sha ai hakmi ngala ayus ai hakakti jong me bat upat jong u kashnong jong uru bat kari jong uru de menle ru ya ka ai bat yos jongka komba milale ya ka Jericho bat us jongka tau Joshua ola yang bat kipat ya pembaro banet kiu sha ai baru Joshua ola jit lai pau hajar ngut ki rangba basyai bat baslur bat ula phakno yaki menmiet bat ula hukum yaki ula ong hakmi pintap yaka snong na sadian ka snong ken wat let jingai na ka snong henrei pinlong baro ki balkhre mangaru baru pai ba baro uba bat nga inwan na jan ka snong te u Joshua ula khidang step bat ula nyau yaki brio bat ula let kiru ma u bat kitemen masan ki Israel haswa upat ba sya ai te kita kipat ya pom ki babat u kilalet kiyo bat kilalet hajan bat kilawan ru akhmat krishna bat kila syong dara syapang sate jong ka ai bat ladon ka them hapdeng jong ki bat ka ai te ula shim komba san hajar ngut ki brio bat ula bu yaki ban apthap apdeng ka betel bat ka ai syapang sat ngi jong ka shna komta kila bu ya kita kipai upai barok ken oba syapang sate jong ka snong bat kinong sentiat jong ki syapang sat ngi jong ka snong bat u Joshua ula lek akata ka miet syapdeng kata ka them te habaus ai ula yo i kata kila kerki bat kila khitang step bat ki brio kata ka snong kila mi persya ek Israel banya pom ma u bat ki brio jong u baro hakapor blabo hasua kamadan henrei tip badon ki ba thap yu u nadien kashna tiu Joshua bat ki Israel baro kila le komba kila sha job akhmat chungi bat kila phet na kalenti ka rikhlaw te kila ilumlang iki breu baro ki bala don nasnong ban be nadien chongki te kila be yu Joshua bat kila ring yaki nasna bat sham la sa su uwe u breu ha ai lani ha battle u sham la mi no an be yaki Israel ki la e no ring hang yaka snong bat kila be yaki Israel bat utrai ula ong Joshua ra yau tau sum ubah ka kti jong me syapang ai na marangan ai yaka haka kti jong me te Joshua ula ra chot yau tau sum bula dan haka kti syapang ka snong te kita kinong apthap kila khibok nala ka jaka bat utang syura yala ka kti kila mare sisundan kila rongru akata ka snong bat kila chop yaka kila pen gloru bat kira thang ya kata kasnong de ding te haba kita kinong ai kira kertiang kila yo i te hakmi kata dem kata kasnong kala kiu shabeneng te kim don bor shu ban phet chani ni shawe bat kita bela phet cher klau kila phai kala yale ya kita kinong be te haba Joshua bat ki Israel baro kila i bat kita ba apthap kila job ya kata kasnong bat bakat dem kata kasnong kala kiu anda kumta kilap hai bat kilap penyap yakinang ai kumtau Joshua ulah thang ka ai bat ulah penlong lembeher ta yaka junam ka jaka kencak ken hadu menta bat yus ai ulah pasi halor udien hadu ban dala janmiet kala jiaru habakis baro kibahakan ka liang ke Jordan haki lom haki them bat haki road ka dureu ba mar persya u Lebanon ki hit ken bat ki Amor ki Kanan ki Peres ki Heb bat ki Jebos ki Labna anda kumta kila lumlang da kawe ka jingmut ban yale yo Joshua bat ki Israel te habakinong ki Bion kila asngau ya ka Joshua ulale ya Jericho bat ya ka ai hiru kila le senti bat kila let bat kila le menle kum kinong lam ketien kila buru ik berni rem halor ki kada jongki
bat ki luas ni wain ki ba rim bala pedang bat bala te ki cuti rim bat bala serdap ru halagi selajah bat ki jan rim halo jengki bat ukpu ka jingbam jengki baro ru ula terkhong bat ula tho te kila lek chau Joshua hakadara hakil ka bat kila ong ho bat au pai ba Israel ila wan negeri ke bejngai mentati to yate jutang mani he u Joshua lo angki pilong ki ai bat na ai piwan te kila ong ho Isyakri jengmi kila wan negeri ke bejngai nakabenta ka kerteng utrai ubau belai jongme namarba ngila yo sngawi ka nam jung bat ya baro bu la le ijem namar kata kitamen masan jongi bat kitrai snong kari jongi baro kila kren hangi kida ong to shem ga jingbam rengkat bat phi helenti to lek ishem bat ki ong ru aki ngi long ki syakri jong phi namar kata to yate jutang bat ngi te kita kirang ba kila shem na ga jingbam jong ki bat kim shem layakali na ga shentur utrai baru Joshua ula penlong ga jinga sok bat ki bat ula yate jutang bat ki ban ri em yaki kirang ba jong upai ba ru kila smai haki Henry hadien laisngi anda layate jutang bat ki kila yo sngow baki long ki paramarjan jong ki bat baki syong padeng jong ki penban bat ki khon Israel kila ya lek bat kila poi hagi snong jong ki haga sngi balai ti upai ba baro ula knyum ya kita kirang ba Henry kirang ba baro kila ong hau pai ba baro ngila smai haki da utrai ublai ki Israel namar kata ngimla ban kata yaki menta nginle kumni yaki bat tu ai bakin im yo baka jing bitarkan hap halor jongi namar kata ka jing smai bangila smai haki bat u Joshua ula khat yaki bat ula kren haki udaong balai pila syukur yangi pi daong ni long gi bajingai na pi haba pi syong apadeng jongi penban menta te pi long gi balatim bat uwei na pi on light nakaban long mrao ki nong tho dieng bat ki nong tong ya ka yeng ublay jongi te kilay thu Joshua bat ki laong menta te hakmi ni dan hakakti jongi kumba mi sngow bha bat sngow day ban le engi to le kum taru ulale eki bat o Joshua ula penlong yaki hagata sngi ki nong tho dieng bat ki nong tong yau pai ba bat ya ka duan utrai hado kani ka sngi hakata ka jaka ka bonji te habau adoni sedek us em ka Jerusalem lo yo sngow kumno u Joshua ula job ya ka ai bat bau la penduk khat ya ka bat kumno kilong kibian kila ya sok bat ki Israel bat kila donna pedeng jungkiru kumta kila shepting sibun namar kata u ado ni sedek us em Jerusalem ula pha hau hoham us em Hebron bat hau Piram us em Jarmut bat hau Japhia us em Lakish bat hau Deber us em Eglon uda ong to wan kiu shanga to yarap yang aru bangan yo job ya ka kibian namar bakala ya sok bat u Joshua bat ki khon Israel namar kata kita ki sangut ki em ki Amor us em Jerusalem us em Hebron us em Jarmut us em Lakish us em Eglon kila ya lumlang bat kila lekio maki bat ki pat ya pom jengki baro te ki nong ki bion kila pha hau Joshua syakadara hakilkal kida ong wat ken ran ya lagakti na ki syakri jengme wan kiu kloy shengi to pen em yangiru bat to yarap yangi na margis em ki Amor baro ki ba syang harilom kila ya lumlang persya yangi kumtau Joshua ula kiu na kilkal mau mat ki pat ya pembaro rengkat batu bat baro ki brio ki ba syak uslur madu try lo ong Joshua wat shep tieng yaki namar ngala aino eki hakakti jongme omdan uwei naki uban yang ngakmat jongme namar kata u Joshua ulawan bok haki
namar ula kio artet na kilkal paro shimien. Bat utrai ula pencet yaki hakmat ki Israel. Bat ula penyap yaki dekacing penyap bakrau ki bian. Ula be yaki ru hakalenti katiep bethoran. Bat ula penyap yaki hado asika. Bat hado mekeda. Kala jaru katba kila penyap na khmat ki Israel. Haba kila don ha kajur betheran. Bau try ula penhap ki mawakrau halor jengki nabeneng hado asika bat kila yap kila longru kambun ki bala yap dau pria ban ya kita bagi kun Israel kila penyap da kawait lam anda kamta u Joshua ula keren hau try hakata ka sengi bau try ula atino iki amor hakmat ki kun Israel bat ula angakmat ki Israel ko sengi to pan yang tik hakibian mameru ko benai hakatem ai jalan te kasngi kala yang tik ubenaru ula sange habanda upait ba ula penher kaput halor kinong syuan kumta kasngi kala yang tik kapedeng kebeneng bat kamsyam la kerki ban sap kumba hisngi bia bat om syam don kasngi kum kata menshua jongka lani hadien jongka bau try ula sengap ika ketien karpat ubrio na bau try ula yale nakabenta ki Israel nrei kita ki sangut kis iem kila petjap bat kila yari haka krem hamakida tela yathu au Joshua dak bao la syam ya kita ki sangut kis iem bakila yari haka krem hamakida bat u Joshua ulong pendulun ki mau bakrau hakmat kata ka krem bo brio hacan jaka bat up yaki maphite wat sange be yala kinang syuan penyap ru yaki bakhaddo naki wat sha bekan rong aki snong jongki namar utrai ublei jong pi ula ai no eki hakakti jong pi te habau Joshua bat ki khun Israel kila wai ban penyap yaki daka ceng penyap bakrau haban dakila do no khai ba bakat ki basa naki kila rong haki nong ba balaker kenro anda kumta u Joshua ulong tu pli ka khmat ka krem walam ru ya kita ki sangut kis iem nakata ka krem hanga te kila le kumta bat kila walam kita ki sangut kis iem hau nakata ka krem te haba kila walam no ya kita kis iem u Joshua ula phak khat ya to pai ba Israel baro bat ula ong ikrang ba ki pai ya pom ki bala let du ale hajan bo ru ya lagi pojat halo kirendang jong gini kis iem te kila wan bat kila bo ru ya lagi pojat halo kirendang jongki hadien kata u Joshua ula syo eki bat ula penyap eki te kata kasengi u Joshua ula job ya ka makeda komta u Joshua ula job ya ka ribaro ya ka rilom bat ya ka syate bat ya ka ritem bat ya ka ranap lom bat ya kis iem joki baro om syam la pensa uairu henrei ula pendu khat ya baro kat ki badan mensiam kombau try ublei ki Israel ula hukum bat u Joshua ula pam yaki nado kadesh bana hadu kasa kariko shen baro ru hadu kibion bat u Joshua ula yalum yigi jai Israel baro hashikem bat ula phak khat yaki temen basan ki Israel bat yaki rangba jongki bat yaki nong bishar jongki bat yaki nong kam jongki bat kela yang hakmat ublei bat u Joshua ula ong hau pait ba baro menta namar kata to syapting yo try bat to syakri u haga jing janai bat haga jing shisha bat to e no ya kita ki blei ki baki pa jongpi kila ya syakri syashilang kata kawa bat ha Egypt bat to syakri phi yo try bat lada kam ide ya phi ban syakri yo try to jet phi hagane ka sngi yano phin syakri ya kita ki baki pa jong phi kila syakri ki bala don syashilang kata kawa lani ya kita ki blei ki amor ki baki syong ha kri jong ki henrei manga bat ka yin jonga ngin syakri yo try de upat ba ulai thu ula ongru kabai yangi bangin no yo try ya kaban syakri ki weipat ki blei
namar utrai ubelay jongi ulong uta ubala walam no yangi bat gikpa jongi nakari Egypt bat u Joshua ula tho yakini gikten haka kitab ka hukum ublay bat ula shem yau ma wakrau bat la penyang yau hangta hapo uding sneng uba hajan ka caka kentang utrai bat u Joshua ula ong hau tau pat ba baro hakmi uni uma ulong sakhi yangi namar ula yo sngow gikten utrai baro yakiba ula keren nangi namar kata on long usakhi yapi yo bapin len yala ublay kala jiaru hadin kini ki e mau Joshua ukhon unnon usyakri utrai ula yapno haba ula shispa shiphaus nam karta bat kila tep yo u hapo kapot kari kenti jong u hatimnat sera kaba harilom Ephraim syapang syate na ulom kaash bat ki Israel kila syakriyo trai baro kisngi u Joshua bat baro kisngi ki temen basan kibala im hadin u Joshua bat kibala tep ya ki kamu trai baro ya kiba ula le nakabenta ki Israel